Ya, nyang peurtama, nyang geupeugah, mita ridha gurée. Geupeugah, geubantu kata, mangat beureukat ileumé. Tapi meunyoe carông gurée hana ridha keupada geutanyoe, murka gurée keupada geutanyoe, sama dengan lé geutanyoe hana faedah, pun faedah na, tapi hana beureukat ileumé lom. Ladôm ureuëng carông kitab nyang beureubeutéh. Ureuëng carông kitab, ureuëng carông kitab keubanyakan, kon mandum, keubanyakan embong. Keubanyakan. Watée gurée bangai bacut, gurée nyan peue ka geurabong. Nyan, kana carông, cara murit ngon gurée na rasa lam hati geutanyoe. Carông geutanyoe, han ék tateumak kitab kana gurée nyang bangai. Nyan ngon uap nyan kadang geutanyoe han beureukat ileumé. Ingat lôn tuan, geupeugah lé gurée lôn bak lôn buet. Ata gurée peugah adak salah hana meulanggar deungon syariat, jeuet beutôi. Nyoe peugah lé gurée. Man jadda wa, siapa yang bersungguh-sungguh akan dan saboh riwayat kan. Kan? Oh. Lam saboh riwayat, sidroe aneuëk murit ilakée tarekat bak gurée. Asai meurumpok gurée jih hai pike keubuet tarekat. Abi, abi, abi tarekat lôn. Ikah tarekat, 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 tarekat. Ya, maka ka buet lé carông. Teungoh watée carông kubi tarekat. Ha, Nabi, lôn tarekat, kheun lé. Singoh meurumpok lom Nabi, teutap lakée tarekat, Abi, Nabi tarekat lôn. Asai meurumpok tarekat, mana tarekat nyoe jalan, doa ilakée. Beuna peutunjok bak gurée. Asai meurumpok sabe-sabe barau, sabe-sabe barau, teutap lakée tarekat. Tinggai di Abi nyoe meunyoe han tajok, han tajok, brat lom singoh. Isi sabe-sabe. Ka keuh geujok lé Abi. Meunyoe meunan amai. Ya, nyoe empat doa amai. Ah, kiban lom amai Abi. Cok boh ubi sak labé. Timoh bulée peurara. Yakin, man jadda wajada. Siapa yang bersungguh-sungguh akan memperdapat. Nyan tamai ka hana salah ngon syariat. Hana. Lheueh cok tarekat malam nyan uroe nyan bak Abi, jimamai kuboh-kuboh di babah lam dayah. Idrong buet iduek di bak saboh bilék sidroe. Cok boh ubi sak labé, timoh bulée peurara. Cok boh ubi sak labé, timoh bulée peurara. Hai mak, lé wayah bu. Cok boh ubi sak labé, timoh bulée peurara, ka cok bulong dah. Tarekat. Nyan tapi-tapi mamai. Cok boh ubi sak labé, timoh bulée peurara. Kadang-kadang watée jak bak keudè kupi, sigoe awai kupi, teutap watée jak. Boh teh dah buat kupi. Ah, boh ubi. Ah, keubang boh, boh keuntal. Cok boh ubi sak labé, timoh bulée peurara. Oke, ki. Cok boh ubi sak labé, timoh bulée peurara. Cok boh ubi sak labé, timoh bulée peurara. Di gampông itu. Jadi, aneuk maén je lari, ya. Pungo nahung, pungo nahung, ya, pungo nahung. Kena geugeur gurée kan? Meunan jak beuet bah pungo nahung. Ah, jak beuet tadi ma pungo nahung. Si pungo nahung nyang beuet. Sapat teuma nyang keudroe jeuet keudroe. Nok nyang peurtama huruf beujar isim mantong-mantong lheueh jih na lhèe blah boh. Nyang ka takheun meunoe. Dah lhèe blah boh. Ya, kita kheun dah. Jeuet keudroe. Nyang peurtama ba min ila fi an wa kasam ba kasam sampai habéh tadi. Ya. Di nyang keudroe, nyang keudroe, nyang keuh pungo nahung. Ureueng macam di ureueng gampông balik-balik barat ka pungo nahung. Boh pandai pungo lé geutanyoe meunurot Allah. Ci teumike ngon lôn ida. Eh, pungo. Ha, han pungo di Allah. Han geupungo lé Allah. Bahkan pungo memang nyak pungo ya ti daya. Pancuri hai jaga lé rumoh ya boh daya keunoe. Wah, pungo teuma. Nyan, abi-abi pungo bak teumike keu mak ayah. Habéh dah péng gob lantong tu. Peugah teuk pancuri, icu péng, peugah di lewa di murit, na pancuri dayah. Kan pancuri dayah, ya. Di gampông pancuri, ma dayah pancuri. Terus na icu dak lagoe. Jadi aneuk kiban nyang ureueng syik meunan, kebanyakan. Ha, nampak. Kai peugah pungo nahung. Dia saya jumpa kedai ka, cok boh ubi sak labé, timoh bulée peurara. Cok boh ubi sak labé, timoh bulée peurara. Meurumpok abi. Haya. Haya, jimat orang. Nabi, nah, nah. Warap ya. Fikir dia kedua. Berat ka, berat. Berat ka pungo nahung, nyan berat ka. Hana geurumoh. Hai. Atau neupatéh. Iduek bak keudè kupi, gadôh mai cok boh ubi that labèe, timoh bulèe, upo warak. Apa nyang ka ija? Tapi Jumat ukeue geutanyoe lom. Hana kaya, hana kaya Jumat, Ustaz. Nabi keudéh Ka'bah, kujak warak Masjidil Haram. Betul, betul, betul. Berat, kan? Berat, berat. Ikau ék kapai. Ilôn hana payah ék kapai. Kuteubiet lam pintoe rumoh tadi, kau langsung warak. Berat ya dua bi. Uroe keudéh meurumpok lom, geutanyoe. Jumat keudéh, dua Jumat meurumpok jih lom. Hana kaya Jumat, ban woe di Madinah mantong. Bunoe keudéh Madinah nyang seumayang Jumat. Nyang ka berat ya dua nyan. Watèe ieu lé camat, kaboh nama surah. Watèe ieu lé camat keu gurèe, lagèe hana yakin gurèe. Hai, kamoe yakin. Abi, hana patéh lôn seumayang warak. Hana yakin, lôn seumayang warak. Meu'i aneuk negara. Nyoe bi warak, kan na nunjok tarekat di droeneuh meurokon. Berusaha lé beulakèe jameun, lé beulakèe bak droeneuh tarekat. Ah, neubi doa keu lôn, cok boh ubi, that labèe. Itimoh bulèe, upo warak. Ka troh ya warak. Nah, dia boleh. Nyoe, nyoe ka paling ragu baju. Nyoe, nyoe. Meunoe, Abi, meunyoe hana patéh, neupreh lôn bak masjid nyoe singoh, bèk luwoe lé neupreh lôn nyoe. Mangat lôn po oleh-oleh dari Arab. Mangat lôn po jabun kurma. Bèk boh kurma, meunyoe boh kurma, ini lé muka. Meunyoe jabun hana muka, ini. Ha, ipo lah boh kurma putih. Ka keuh, di Abi nyan ka meuli ragu bacut, 50, 50. Sang nyoe, sang kon, sang nyoe, sang kon. Nyan ka ragu bacut. Geupreh lah, nyan Jumat nyang keupeuet, Jumat nyang akhé keupeuet, geupreh lah bak masjid, preh bacut. Teungoh preh-preh, ureueng tinggai uroe teuk hana beudôh-beudôh lagi, nyoe tinggai, hana beudôh, tinggai tanyoe lam masjid tinggai. Ya, tapi homa, tapi sang yakin keu Nabi. Alah buka preh. Na abéh woe ureueng mandum iwoe, ka abéh bili-bili masjid, hana lé ureueng tinggai Abi nyan sidroe, droe jiwoe. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." "Pat, oh, lôn woe di Arab. Seumayang Jumat." "Nyoe pat Abi oleh-oleh." "Ha, nyoe pat oleh-oleh. Nyoe pat na oleh-oleh Abi nyoe. Nyoe oleh-oleh bak kurma. Nyoe pat na ié Zamzam, putih ié Zamzam, na contoh mantong. Neujieb Abi, neujieb." "Ya, bila, bila." Geujieb lah ié Zamzam nyan. Watèe geujieb geupeuleueh di karong, keureutah nyang seurah masa nyan, bang, ka memang jabun kurma, jabun kurma, boh kurma putih. Diingat lé Abi, nyoe padahai. Di ureueng nyang jok tarekat mantong tinggai inoe peudawa. Di nyang amai tarekat ka troh warak lé mak, maka yakin. Nyang neupeugah karena murit bunoe man jadda wajada, siapa yang bersungguh-sungguh akan memperdapat. Yakin ata gurèe jok hana meulanggeh deungon syariat, nyan teutap jamai troh warak kehendak Allah. Soe nyang peugah mungken buet Allah.